MLA jongka Sora constituency ubak Gavin William kumjuru MP jongka Raja Sabha u Dr. WR Kharlukhi minta kesengin sakjan ka khatlai tarik unai lur arjar posan kilawan ban penpaw ke jing sngolam me ke jing khlatno u Dr. Didi Lapang ha ke yingsa ke jong u Halowa Lashmir habakran hakni ke sengi kini ki arngot kilaong bagani ke jing khlatno jong u Dr. Didi Lapang kalalong ke jingdu ka bakraw ki thanri boy bad ka jelahi barok kawai u Dr. Didi Lapang ulalong ubri ubas ngauret bad ubalan no senyang haki babuan ki benda Isuan Solem ya mahe Dr. Didi Lapang bala dibantu no la jong jingin mengisotu ba all kum bangai dari jiknya kasar jong jing jong mengisotu kalong ro jingdu ko bakha nagabenta kejelah berkoi berkhatam nagabenta katanya dikoi mengisotu ayo tanam pajang dikoi mengisotu panang la job hasil kentri na kanako konsisi ya kani kapit pau saya kerat karena kalian kita ni kita jurusannya beteli kami di ronda karena kalian ke jom ni isuan berkepal di Solem ublen ralitat ba hamtam nang tailok tuju di kun sio di bayi masa baro mungkin ai kata bau ublen ai di jingsuk jingtingan lagi bayi masa baro pun ai dia kata kacing jat kai kebukom cukup nak bintang mesti aku kalau jangan Saklap nanti dia jika dia berdeka manio iba kubu brin musutu pana kalian itu lano siang abot aga jelas berkoi baridon du yang tak mensi untuk jisolit long du tahun nongelam bayalam yang jelas tasam sinken kum bilang pak manio i bijingno siang mati bahadu mentah yang isa ako ini jelas Đây tang bangi do yo mangelam do state marwati la don do pas tang state partai contribution jong ni dai tang komunistar chief minister but jo na try hakini ki later part of his life aban dia kumi ngoi iwan hani ke parti jong ni telong kiti kerku tam yo chief minister jong ni budang stang yo ki ai jimut ki tai ke tai ki la jong ni do kenmo menok untuk kong malapang dilai kenduk iman kepor na do mga long students lo ya kenduk hi nanta kepor hi long minister kini katai iman kepor beliau kolong kawai ke bang sultan kolong kejuk kejing ke politik kejuk kejing mut gitu judan nong sure no enemies only opponent ilu nong kita pediang lo di porong tak kawai kepor